Assalamualaikum and selamat sejahtera. Okay, we'll proceed with today's lesson. Okay, so hari ni we are going to do topic 6. Okay, and I am going to do the first part of topic 6 for today, which is the cost equation. Okay, so I'll be sharing my screen with you all. All right, this is your digital notes, okay, cost, volume, profit, all right, okay. So we go straight to the content of the topic, okay. So in this topic, we are going to explain the CVP analysis, and then we'll see about the assumption used in CVP analysis, okay, and then kita akan explain total variable cost, and then variable cost per unit using calculation and social graph. We'll be doing the same thing for your fixed costs and also your mixed costs, right? And then how do we segregate, okay, asingkan mixed costs, which is, as we all know, mixed costs consist of fixed costs and also variable costs. So how do we segregate asing? We are going to use the high-low method. Okay, so in the content, okay, it will mention that in order to segregate the mixed costs, we have actually 3 different methods, which is high-low method, graph method, and also simple regression method. Okay, but the one that we are using for our class is high-low method. Okay, so bila kita dah asingkan tu, mesti ada sebab kenapa kita asingkan, alright? So when you segregate the mixed cost, the main purpose of it is actually to find the amount or the value for A and B. Okay, A is representing your fixed cost, whereas B is representing your variable cost. Okay, so by segregating A and B from the mixed cost, you are able to form a cost function. Okay, so cost function dekat sini is y equals to a plus bx. Okay, so why do we need to form a cost function equation? So this equation, persamaan ini actually membantu anda untuk mencari jumlah cost. Okay, so jumlah cost di sini is actually y. Okay, di mana A ialah nilai fixed cost yang anda cari tadi, B ialah nilai cost berubah per unit, dan X ialah the cost driver itself, which is the units that is given in the question. So bila kita gantikan A dan B di dalam persamaan bersama-sama dengan X, okay, you are able to calculate the amount of cost needed for certain level of production. Okay, all right. So that is the first part of your topic 6, which is 6.3. Okay, so today I am going to cover 6.3. That means I am going to explain everything on variable costs, fixed costs, and also mixed costs, and how do we go about in forming a cost function equation. Okay, the other part of your topic 6, you are going to calculate the BEP, all right, and forecast the sales and targeted profit. Okay, we are using both methods for this calculations. Okay, which is we'll be teaching you how to calculate BEP using mathematical equation methods. That means persamaan matematik. And kita ada satu lagi method yang kita gunakan, which is contribution margin method. Okay, so this is 6.4, di mana kita akan project your BEP, titik pulang modal. But this is going to be the second part of my class later, alright? So for today's video, I am going to cover only on 6.3. Okay, so once we are done with 6.3 and 6.4, then only I am able to explain 6.5 until 6.7. Okay, so for today class, if we can manage, all right, I'll try and finish up the whole subtopic of 6.3. Okay, before we go to 6.3, let's look at the theory that we have for your
Topic 6. Okay, so this is CVP analysis, cost, volume, profit. Okay, so this is actually an analysis, satu analisis ataupun study, okay, yang kita nak lihat kesan, okay, kesan apabila berlakunya perubahan dalam cost dan volume. Okay, volume di sini bukannya volume awak dengan radio tinggi rendah tu, no. Volume di sini is actually the quantity, alright, of productions. Okay, so kita nak tengok macam mana cost, volume, profit analysis ni, okay, berlaku apabila berlakunya perubahan dalam cost dan juga volume. Okay, kepada apa? Kepada companies profit. So it is actually a planning process yang management uses. Okay, alright, hold on. Okay, so this is actually a planning process yang management buat, okay, to predict the future volume of activity. Okay, seperti mana yang you all telah sedia maklum, dalam AA025, we are actually projecting something that has to be something that we are supposed to produce in the future. That means pengeluaran produk itu belum lagi berlaku. So you need to predict, okay, di mana sebenarnya kita membuat belanjawan atau perangkaan. Okay, we need to know the future volume of activity, the cost incurred, the sales made, and also the profit that we are going to receive. Okay, so cost, volume, profit analysis ni sebenarnya dia menilai, okay, apa yang berlaku dalam perubahan jumlah revenues, okay, total cost, and also your operating income. Sekiranya berlaku perubahan, okay, dalam output level, which is your production level, okay, jika ada berlaku perubahan pada selling price, and sekiranya berlaku perubahan dalam variable cost per unit ataupun total fixed cost of a product. Okay, so that is basically what CVP analysis is all about. Okay, so sebelum kita buat sebarang analisis, kita ada beberapa andaian. Okay, andaian ni penting untuk memastikan analisis kita adalah seragam. Okay, so what are the assumptions that we actually apply in CVP analysis? Okay, yang pertama, in CVP analysis, the unit sold is equals to unit produced. So kita tak perlu nak fikir, kalau saya produce 10, adakah saya akan jual 10? Okay, so bila kita produce 10 tapi kita jual 5, so actually if we want to do CVP analysis, there is going to be a bit of difficulties because your unit produce is not the same as your unit sold. So kita kena buat satu andaian dengan beranggapan tidak wujud sebarang inventory awal atau inventory akhir, sebab semua unit yang dikeluarkan adalah automatically akan menjadi unit yang dijual. Unit sold is equals to unit produced. Okay, alright, and then cost behavior can be classified accurately as either variable or fixed. Maksudnya kita boleh kenal pasti gelagat cost yang berlaku dalam perniagaan ataupun your manufacturing process. Okay, so we can actually see, this is actually variable cost and this is actually fixed cost. Okay, we can actually classify accurately. Okay, so itu adalah andaian yang paling penting apabila kita buat CVP analysis. Okay, and then number 3, cost and revenues are linear. Okay, alright, and then selling price per unit is constant, meaning to say harga tak berubah lah. Okay, so kalau you nak buat analisis, nak lihat perubahan pada volume pengeluaran dan sebagainya dengan andaian harga pengeluaran harga barang yang anda jual tu adalah sama. Okay, and the variable cost per unit is also constant, right? Whereas for the total fixed cost, it is also constant. Okay, so apa yang berubah dalam CVP analysis? The only changes is in the activity in the CVP analysis, which is known as X. Okay, that is the only factor yang akan mempengaruhi cost. Maksudnya tidak ada apa-apa yang boleh menyebabkan perubahan berlaku pada harga barang, unit pengeluaran ataupun sebarang kos selain daripada X, which is the activity in the manufacturing process. Okay, alright. So we look at 6.3. Okay, this is actually partially done in topic 2. Okay, sebab dalam topik 2,
kita dah diperkenalkan dengan cost behavior. Alright, so di sini kita akan lihat secara lebih detail what are your cost behavior that you need to know. Okay, so the first cost yang kita belajar ialah variable cost. Okay, so saya pernah explain dalam kelas, variable cost ni dia adalah cost yang berubah. Okay, sebab dia direct proportion to changes in the level of activity. Tapi dia adalah kos yang berubah dalam bentuk total. Okay, tapi apabila dia berada pada kos per unit, okay, nilainya adalah sama. Okay, so this is what I explained in your class previously. Okay, let's see. Unit pengeluaran untuk satu kos berubah. Okay, katakan kos untuk buat sebuah kek, sebiji kek, katakan 50 sen. Okay, so maksudnya kalau I nak keluarkan 100 unit, okay, harga untuk satu kek 50 sen. Kalau I nak keluarkan 200 unit, harga dia masih kekal 50 sen. Okay, ini assumption yang kita buat untuk cost behavior. So maksudnya bila dia dalam bentuk per unit, nilainya kekal 50 sen. Tapi apabila dia dikira dalam bentuk total, which is you ambil 50 sen ni, kita darabkan dengan X, which is a unit produced. That means 50 cents times 100 or 50 cents times 200. Okay, total dia tak sama kan? Okay, total dia berubah, tapi total dia berubah secara proportionate, okay, dengan changes yang berlaku pada level of activity. So apabila kita lakarkan dalam bentuk graph, okay, in a form of total cost, alright, your graph for your variable cost will be like this. Okay, tapi sekiranya kita lakarkan cost per unit, contoh macam Madam bagi tadi, which is 50 cents. So you keluarlah berapa banyak pun, kalau cost per unit, dia tetap pada nilai yang sama, which is 50 cents. Okay, alright. Tapi macam tadi, saya cakap, kalau kata 50 cents times 100, okay, so if it's 50 cents times 100, dia akan jadi RM50. Okay, so katakan di sini ialah 100 unit. Okay, and just now I have another one, another unit of production which is 200. Okay, so ini nilai kos berubah dalam bentuk total ialah RM50. Tapi apabila you keluarkan dalam quantity 200 unit, okay, your cost will be different. Okay, it's no longer RM50, tapi dia akan jadi RM100. So you nampak dekat sini kan, why we call it cost berubah atau variable cost, sebab apabila X tu bergerak, jumlah dia bergerak, okay, cost untuk total pengeluaran bagi cost berubah juga akan differ. Okay, so itu sebab dia dipanggil sebagai cost berubah. Okay, so in a form of cost function, okay, Y, okay, kalau kita nak cari berapakah jumlah kos berubah untuk satu-satu jenis pengeluaran produk, kita akan ambil Y equals to B times X, di mana Y ialah total cost, B ialah variable cost per unit, and X is actually the cost driver, which is the level of activity. Okay, so apa contoh kos berubah? Okay, kos berubah adalah seperti direct materials, okay, direct labor, indirect materials, and also sales commission. So these four items adalah antara contoh, okay, apabila dia dalam bentuk se-unit, nilainya constant, tapi apabila dia dalam bentuk total, okay, dia akan bergerak, okay, bersama-sama dengan peningkatan yang berlaku pada level of activity. So just now I've given you the example on direct materials. So the same thing that you are going to do for direct labors, or let's say you are given the amount for indirect materials, or even for sales commission. Okay, so this is for your variable cost. Okay, so we look at example 1. Okay, Mummy Cake House sells a variety of cakes. The information below is related to its business operation. Okay, so cost untuk buat satu cake ialah 80 sen. Okay, besar sikit lah dari jumlah yang Madam bagi tadi. Alright, so dia ada 3 level production for 3 months.
Okay, so the first month of the production, the unit is 2,000 units. Okay, and then we have 3,000 units and 4,000 units respectively. That means the first month is 2,000, the second month will be 3,000, and the last, and which is the third month, will be 4,000 units respectively. Okay, so kita nak kira berapakah total variable cost dan juga variable cost per unit untuk flour ataupun tepung yang kita guna dalam pengeluaran kek tadi. Okay, so the solution for this example, okay, you boleh nampak dekat sini. Alright, the first column, which is the production unit. Okay, we list down all the level of production. Okay, you have 3 different level of production for 3 different months. That means this is for the first month, and then the second month is 3,000, and the fourth month is 4,000. Okay, so how much is the variable cost per unit? Okay, tidak ada sebarang perubahan. Okay, that is the assumption that we did earlier. Maksudnya variable cost per unit is constant. Maksudnya tak kira lah bulan pertama, bulan kedua atau bulan ketiga, the amount is still 80 cents. Alright, tapi apabila kita mengira dalam bentuk total variable cost, which is y equals to bx. Alright, so the total variable cost will be varied. Okay, inilah sebab dia dapat nama variable cost tadi. Sebab apabila dia didarabkan dengan unit pengeluaran, jumlah kos untuk setiap bulan bagi pengeluaran adalah berbeza-beza. Okay, sebab kita ada tingkat pengeluaran yang berbeza. So the only thing that will make the changes on that 80 cents is actually X. Okay, yang saya mention just now, X di sini ialah your cost driver, which is the level of activity. Alright. Okay, so now kalau you nampak, kita untuk bulan pertama is 80 cents multiplied by 2,000. So kita akan dapat 1,600. And then the second month, 80 cents multiplied by 3,000 units. Okay, and we'll have 2,400 ringgit. And the last one, the third month, will be 80 cents multiplied by 4,000 units. Okay, so the amount of the total of variable cost is 3,200. Okay, so bila ketiga-tiga amount ini kita plotkan dalam bentuk graph. Okay, you are going to basically you're going to get a graph like this. Okay, so kita nampak di sini. Okay, axis X ialah units and axis Y ialah cost. Okay, so untuk 2,000 unit pengeluaran, costnya ialah 1,600. Untuk 3,000 unit pengeluaran, kos berubahnya ialah 2,400. Okay, untuk 4,000 unit pengeluaran, kos berubahnya ialah 3,200. Okay, so graf ni sebenarnya merujuk kepada total variable cost, bukan variable cost per unit. Okay, if it's variable cost per unit, basically my graph will be like this. Okay, which is 80 cents. This is variable cost per unit. Tapi bila kita plot total variable cost, you are going to get this graph. Okay, berdasarkan apa yang telah kita kira di dalam table tadi. Okay, so this is your variable cost and the relation between the total variable cost and also the level of activity. Okay, alright. So yang ni, the one that I plotted just now, alright, this is the variable cost per level of activity. So as you can see, kalau kita keluar 2,000 pun, atau 3,000, atau 4,000, atau no matter how many units that you actually produce, okay, assumption yang kita ada tadi ialah variable cost per unit will be constant. Sebab tu nilainya kekal pada 80 sen. So you're going to get a straight line graph like this. Okay, so ini untuk variable cost per unit and level of activity. Okay, ada sedikit beza dengan the first graph that we plotted earlier. Alright. Okay, next kita akan tengok fixed cost. Okay, fixed cost maknanya tak berubah lah. Okay, tak berubah di mana? Dia tidak berubah apabila dia dalam bentuk total. Contoh, kalau bulan Januari
ada 31 hari, you are going to pay the rent for your factory. Okay, sewa untuk factory. Katakan sewa untuk factory anda ialah 10,000 sebulan. Okay, so we are going to pay 10,000 for January. Okay, February pun kita akan bayar 10,000 juga. March pun kita akan bayar 10,000 juga. Tapi kita faham pengeluaran untuk January, untuk February dan untuk March adalah berbeza sebab dia ada bilangan hari yang berbeza, betul? Tapi fixed cost, kalau kita lihat ciri-ciri dia sebentar tadi, alright, actually dalam bentuk total cost dia remain constant. Maksudnya tak kira lah berapa banyak pun your level of activity. Doesn't matter how many changes that you make to your level of activities, the total cost for your fixed cost is going to remain the same. So maknanya sewa January, February, March, April sampailah bila-bila pun tetap sama. Kecuali tuan tanah naikkan sewa lah. Okay, that is going to be totally different. Okay, tetapi kalau kita ambil fixed cost tadi, kita bahagikan dengan X. Okay, X yang I mentioned earlier is actually your level of activity kan. Alright. So, kalau cost per unit untuk fixed cost, dia akan varies inversely. Inversely tu maksudnya lagi banyak unit pengeluaran, lagi kecil nilai yang anda akan dapat untuk fixed cost tersebut, fixed cost per unit. Okay. So, dalam bentuk graph, okay, ini adalah total cost, total fixed cost per unit. Yang ini adalah fixed cost, total cost for fixed cost. Okay, sorry. And the second one is the total cost, fixed cost per unit. This is total fixed cost, sorry. And this one is fixed cost per unit. Okay. So kalau kita tengok dekat sini, cost function untuk fixed cost is actually Y equals to A lah. Alright, so A is actually your total fixed cost. So apa cost yang tidak berubah? Okay, walaupun tingkat pengeluaran berubah dalam kilang anda in your manufacturing sector. Okay, contoh macam saya mention just now is rental, sewa, betul? So factory rental, office rental, depreciation, you have a fixed rate for your depreciation. Okay, and then gaji supervisor, okay, gaji secretary. Alright, semua tu adalah nilai tetap yang dibayar pada setiap bulan. So itu adalah considered as fixed cost. Okay, alright. So we are going to see the example for fixed cost. Okay, so dekat sini dia bagi awak example. Alright, the cost information shows a rent expense. Dia bagi contoh belanja sewa untuk Irfan Creative Enterprise. Okay. So every month you are supposed to pay the amount of 15,000 ringgit for the rent. Okay. Tapi setiap bulan kilang mengeluarkan pelbagai unit pengeluaran. That means bukan pada satu nilai yang tetap. Okay, so dekat sini contoh macam diberi. Okay, for 3 consecutive months, they produce 2,000 units, 3,000 units and also 4,000 units. So kita diminta untuk mengira total fixed cost and also fixed cost per unit for each month. Okay, so how do I go about it? Okay, so kalau you tengok table yang di bawah ni for the solutions. Alright, okay, the first column here, sama macam variable cost tadi, we are going to list down all the production units. That means the first column is actually referring to X. Okay, so your production level for the first month is 2,000, the second one is 3,000 and the third month is 4,000 unit. Okay, every month you are supposed to pay the rent. And as I said earlier, rent atau sewa kekal sama. So that means the fixed cost for every month, even though your production unit differs, tetap kekal dibayar pada nilai yang sama, which is 15,000. Okay, so kalau kita diminta untuk memberikan nilai fixed cost, total fixed cost for every month, the amount will be the same.
Okay, tapi sekiranya soalan minta anda kira the fixed cost per unit. Okay, yang ni, yang kita cakap tadi, dia akan berubah secara inversely. That means, apabila unit pengeluaran you meningkat, automatically you nampak dekat sini, cost seunit untuk fixed cost anda akan berkurang. Okay, so kita akan ambil fixed cost which is 15,000, you bahagikan dengan your production unit. Okay, so for the first month, it's going to be RM7.50 per unit. Okay, tapi bila tingkat pengeluaran meningkat pada bulan yang kedua, you dapati your fixed cost per unit dah berkurang inversely. Okay, inversely change to RM5. Okay, and the third month will be RM3.75. Okay, so dia berubah setiap bulan. Okay, ikut tingkat pengeluaran for your fixed cost per unit, and perubahan tu bukan linear, the perubahan is inversely. Okay, so kalau kita plot dalam bentuk graph untuk total fixed cost, it is going to be like this. It's 15,000. Okay, tapi kalau kita nak plot graph, okay, based on the fixed cost per unit, your graph is going to be something like this. Okay, apabila saya keluarkan 2,000 unit pengeluaran, okay, cost per unit untuk fixed cost saya ialah RM8. Okay, bila pengeluaran meningkat kepada 3,000, you dapati fixed cost per unit you turun kepada RM5. Dan the next month, it's going to be RM3.75. Okay, just like what we calculated in the table earlier. Alright, so your plotted graph will be something like this. Okay, so this is how you show the relation between the fixed cost per unit and the level of activity. Okay, so earlier we have your variable costs, and now we already covered the fixed cost. Okay, alright, next we are going to see the mixed cost. Okay, mixed cost, as I said earlier, dia combination. Okay, so dia ada perangai dua-dua orang. Dia ada perangai fixed dan dia ada perangai variable. So cost that varies in total, but the changes is not in direct proportion to the changes in the level of activity. Sebab dalam cost per unit dia, ada yang bersifat fixed dan ada yang bersifat variable. Okay, so bila kita nak kira untuk mixed cost, we cannot do it together. That means kita tak boleh terus ambil cost tu dan kira untuk dapatkan perubahan, untuk lihat perubahan yang berlaku pada X contohnya. Okay, tapi apa yang kita boleh buat, we can do a process that is called as segregation. Okay, dalam bentuk graph, graphnya adalah seperti ini. Okay, it's actually combination kan. So sebenarnya you ada satu graph which is your fixed cost. Okay, tapi kita buat dalam bentuk garis putus-putus. That means actually it's there but it's not there. Something like that. Okay, yang ini pula ialah your variable cost. So yang total cost is actually here, di mana bahagian bawah ni is actually your fixed cost area. And this is your variable cost area. And the total of both is going to be the mixed cost area. Okay, so apakah cost function apabila kita ada kedua-duanya sekali, which is the fixed cost and also the variable cost. Okay, the cost function for it is actually Y equals to A plus BX, di mana Y ialah total cost. Okay, A ialah fixed cost. Alright, dan B ialah total variable cost. Total maksudnya di sini B itu ialah variable cost per unit. Bila kita darab dengan X, dia akan jadi total variable cost. That means total variable cost per unit, which is B, you akan darabkan dengan X, which is your level of activity. So that brings you down to BX, which is your total variable cost. Okay, so yang paling biasa kita jumpa dalam soalan untuk level matrix is utilities. Sebab dalam factory utilities or office utilities or any utilities that you have in your company consists of both, which is dia ada variable cost items and dia juga ada fixed cost items. Okay, so this is for your mixed cost. Okay, so kita akan tengok macam mana cara nak kira. Sebab bila you ada dua
satu item yang terdiri daripada dua ciri-ciri cost yang berbeza is going to be a bit difficult unless you do something about it. Alright, so kita ada 3 kaedah yang kita gunakan untuk mengasingkan. Okay, segregate ni maksudnya you asing lah. Okay, asingkan mixed cost. Sebab tak boleh nak kira dia apabila dia bercantum. So, kena asingkan daripada jumlah cost yang diberi pada anda, you kena asingkan ada berapa banyak yang merupakan fixed cost dan berapa pula jumlah yang merupakan variable cost. Okay, so we have 3 different method, which is high-low, graph method, and simple regression. And Alhamdulillah, okay, yang ini kita hanya perlu tahu saja. Tapi yang digunakan di peringkat matrix adalah high-low method. Okay, that means out of 3 methods that we introduced, we are going to use only the first method, which is the high-low method, kaedah tinggi rendah. Okay, bukan susu saja ada high-low, alright? Account juga ada high-low. Okay, so untuk segregate, benda yang pertama sekali you kena buat, you kena pastikan data yang anda terima, anda kena pilih daripada senarai data yang anda terima, satu data yang merupakan the highest activity and satu lagi set data yang merupakan lowest activity. So, bila disebut highest activity and lowest activity, yang anda perlu cari sebenarnya bukan Y, tapi yang anda perlu cari sebenarnya ialah X. Okay, so X akan menentukan yang mana paling tinggi, yang mana paling rendah. Supaya kita boleh gunakan nilai untuk 2 set data tersebut bagi mengira dan mengasingkan mixed cost. Okay, so aktiviti ni bergantung kepada jenis produk ataupun jenis item lah yang ada dalam soalan anda. So it can be production units, it can be hours, it can be kilometers and so forth. Okay, tapi bukan RM ya, sebab RM tu bukan highest activity. That is actually the highest total cost. Okay, so apabila you dah identify highest activity dan lowest activity, kita akan kira variable cost per unit. So macam mana nak kira? Senang saja. Okay, so kita akan ambil, bila you dah tengok dalam senarai data you dapat tu, you dah dapat highest X. Lepas tu you dah dapat lower X. Okay, so you akan tengoklah berapakah cost yang ada pada highest dan berapakah cost yang ada pada lowest. So di bahagian atas yang anda kira ni nanti will be the highest activity in RM minus the lowest activity in RM. Okay, dan you kena pasti tadi X ini akan berada di bawah. So that means your highest activity in units, okay, kita akan minus dengan lower activity in units. Okay, so after that kita akan dapat variable cost per unit. That means saya akan dapat B. Okay, dengan menggunakan persamaan yang berwarna biru ini. Okay, so once you ada B, I boleh cari C. Macam mana actually madam cari C tu? Sebab saya gunakan equation Y equals to A plus BX. Okay, so bila you dah dapat B, you boleh gunakan mana-mana satu data, sama ada data tertinggi atau data terendah, dan gantikan ke dalam persamaan untuk mendapatkan nilai A. Alright, okay, so the first step, kita cari highest X, lowest X, kita nak dapatkan B. Dan bila kita sudah dapat B, kita gunakan data pada highest X dan lowest X ni, gantikan masuk dalam persamaan. That means you pilih mana-mana satu sama ada X tertinggi atau X terendah. Dan Y ni memang ada kan? Sebab ini yang awak kira tadi ialah Y tertinggi. Yang ni ialah Y terendah. So gantikan dalam persamaan, automatically saya boleh dapat A. Okay, jadi bila saya dah dapat A, saya dah dapat B, saya boleh bentuk persamaan cost function yang sebenar untuk item tersebut, which is Y equals to A plus BX. Okay, alright. So, kita tengok example 3. Okay, example 3 ni ialah single cost situation. Cost pun ada single ya. Okay, single tu maksudnya dia hanya merujuk kepada satu saja
cost yang terdapat dalam pengeluaran anda. So in your production, actually you have a lot of costs. Okay, kita ada cost kita ada direct materials, direct labor, indirect materials, indirect labor. Yang itu semua cost yang kita akan jumlahkan untuk mengira cost product cost per unit. Okay, tapi dekat sini kita tak diberi semua. Kita cuma ambil satu saja. Salah satunya yang kita diberi dalam soalan ni ialah maintenance cost. Okay, so maintenance cost ni, okay, kalau ikut contoh 3, dia bagi tahu adalah cost bercampur, mixed cost, alright. So, dia minta kita kira, okay, A dan B and form a cost function. Okay, so kita ada 4 quarters of production. Quarter ya, that means ini adalah production untuk setahun. Okay, the first quarter kita ada 3 bulan sukuan kan. Suku 1/4 daripada 12 bulan. So first quarter is January sampai March, lepas tu April sampai June, lepas tu July sampai September, October, November, December. Okay, right, dan fourth quarter. Okay, so ini adalah number of tablets. Okay, yang kita buat ni ialah tablets. Okay, so kita ada number of tablet produced dan ni kita ada total maintenance cost. Okay, macam mana nak buat? Okay, kalau you tengok steps yang dia bagi tadi, the first thing that you need to do is actually cari highest point and lowest point in terms of level of activity ataupun X. So kalau awak tengok data yang kamu beri, satu adalah dalam bentuk unit, the other one is dalam bentuk RM. So your level activity ataupun X sebenarnya ialah merujuk kepada kolom yang kedua, which is number of tablets produced. So this is actually X. So I tengok X saja ya, saya tak akan tengok Y. Okay, X yang akan menentukan which is your highest point and which is your lowest point. So daripada first quarter until fourth quarter, saya dapati, okay, quarter keempat is my lowest X. Okay, and quarter ketiga ialah my highest X. Okay, so fourth quarter is my lowest X. Third quarter is my highest X. That means automatically 1480 ni ialah my lowest cost. Yang 1960 ni ialah my highest cost. Okay, please jangan guna total maintenance cost untuk cari set data tertinggi dan terendah. Sebab ada soalan, unit produce dia tinggi, tapi cost dia bukan yang paling tinggi. Alright, so you need to be very careful. Sebab tu kita hanya akan refer pada X untuk menentukan which is your highest point and your lowest point. Kita tidak akan guna kolom yang ketiga ni. Kolom ketiga ni hanya akan dipilih berdasarkan X anda. Alright, okay, so how do I find my B? Okay, B tadi apa? Cost, variable cost per unit. Okay, so ganti masuk dalam persamaan. Okay, so variable cost per unit. Okay, so kita ada highest activity cost, lowest activity cost. Okay, bahagi dengan highest activity unit, bahagi lowest activity unit. Okay, the one that I referred to you table just now. Okay, highest unit ialah 480. Okay, lowest unit ialah 240. Dia berada di bahagian bawah ya, bukan di bahagian atas persamaan. Okay, tapi bila you refer balik pada table tadi, alright, bila 480, kosnya ialah 1960, bila kos dia 240, bila number of tablets dia 240, kos dia ialah 1480. So, I akan ambil 1960 minus 1480. Okay, kita cari berdasarkan X, tapi X berada di bahagian bawah untuk pengiraan. Okay, so you akan dapat RM480 divided by 240 tablets. Jadi B anda ataupun kos berubah seunit, okay, untuk tablet tersebut ialah RM2. So maksudnya
maintenance cost tadi, daripada jumlah banyak-banyak tu, okay, variable cost per unit dia ialah RM2. Okay, apa relation dia nanti? Sekejap lagi saya akan tunjuk. Okay, so I dah ada B. Sekarang, I nak cari A. Macam mana saya nak cari A? Saya faham, saya boleh gunakan persamaan Y equals to A plus BX. So, I dah ada B. I akan gantikan RM2 tadi. Okay. Dan saya ada Y dan ada X sebenarnya. Di mana ada Y dan ada X tu? Ini yang saya sebut tadi. So, you can either use highest ataupun lowest. Jangan campur ya. Janganlah macam, oh saya nak ambil highest cost lah. Tapi saya nak ambil lowest unit of activity. That is totally wrong. You can either use your highest data or your lowest data. So maksud ini katakan saya guna lowest. Jadi Y ni saya gantikan dengan 1480 dan X ni saya gantikan dengan 240 unit. Okay, so automatically I akan dapat nilai A. Alright, okay. Dalam soalan ni diguna highest. Okay, so kita akan ambil 1960 highest tadi, which is your Y. Okay, nanti ada orang tanya pula, Madam, lain lah daripada apa Madam tunjuk. Sebenarnya tak lain pun. Okay, sebab Y ni ialah 1960 equals to, okay, A plus B. B ialah RM2. X ialah 480. Betul kan? Alright. So, kita nak cari A. Jadi, A bersamaan dengan 1960. Okay. Tolak RM2 darab 480 unit. So, kita akan dapat A bersamaan dengan 1000 unit. This is basic mathematics equation. Bukan kerja saya nak ajar tu, itu cikgu maths di sekolah menengah anda dulu. Okay, I'm sure you all masih ingat lah. Alright, so I dah dapat A. Alright, so my equation is Y equals to A plus BX. Jadi sekarang saya boleh masukkan nilai A tadi dengan nilai B ke dalam persamaan. Nanti ada orang akan tanya, apa yang nak buat sebenarnya Madam? Yang saya sedang buat sekarang ni ialah saya mengasingkan mixed cost. Okay? Mengasingkan mixed cost, apa tu? Okay, so you dah dapat cost function tadi. Sekejap ya, saya akan tunjuk. So, saya boleh form the cost function, which is Y equals to A, 1000, plus BX, which is RM2 darab X. Di mana sebenarnya Madam asing ya? Okay. So ingat persamaan saya ialah 1000 campur 2X. Okay. We go back to the question. Okay. So kita padam sikit lah untuk bagi nampak jelas. Okay. Apa sebenarnya yang saya kira tadi? It's actually how I segregate A and B from the total given. Okay, so kita tengok pada kuarter yang pertama. Kuarter yang pertama, mixed cost anda untuk cost maintenance, okay, ialah 1720. Okay, apa yang telah berlaku sebentar tadi? Tadi, you segregate kan? Which is Y equals to 1000 tambah 2 darab X. Okay, so maksudnya dari 1720 ni, iaitu total maintenance cost untuk first quarter. Okay, A ialah 1000, manakala B ialah 720. Macam mana Madam tahu dia 720 Madam? Sebab 2X kan? Okay, so X dia 360, betul? Jadi kalau 2 darab X is 2 darab 360. Okay, jadi
total dia ialah 720. So dari 1720 ni sebenarnya kita ada RM1,000 yang merupakan fixed cost dan kita ada 720 yang merupakan variable cost. Okay, so samalah juga kalau kita pergi dekat second quarter yang ni. Okay, second quarter fixed cost saya tetap masih 1,000. So variable berapa? Variable ialah balance ni lah, which is 830. Betul ke 830, madam? Betul. Sebab saya punya X ialah 415. Okay? 415, you darab dengan 2. Kan? Sebab X di sini ialah 415. You darab dengan 2, you akan dapat 830. Which is BX. BX di sini ialah total variable cost. Oh, so itu yang madam buat sebenarnya. Ya, itu yang saya buat tadi. Daripada total yang dia bagi, which is 1,720, saya boleh asingkan menggunakan high-low method dan saya kenal pasti RM1,000 adalah dalam bentuk fixed cost dan 720 adalah dalam bentuk variable cost. Bila kita dah asing, lagi senang kita nak kira. Okay, so that is the main purpose of you segregating A and B. Alright, so sekarang tadi, you dah ada cost function. Dan kalau dalam soalan, awak diberi first quarter, second quarter, third quarter, fourth quarter saja. Okay, so maknanya, okay, kalau I keluarkan 360 unit, berapa ke maintenance cost? Okay, saya boleh kira sebab saya ada cost equation. Kalau I keluar 415, I boleh kira sebab ada kat sini. Kalau 480 pun tahu. Kalau 240 pun tahu. Tapi tiba-tiba, katakanlah saya nak keluarkan 400 unit. Okay, you as a manager, okay, I want to produce 400 tablets, 400 units of tablets. So how much will my maintenance cost be? Oh, macam mana nak kira Kan dah buat equation tadi. So, bila you dah buat equation, you just ganti saja. Ganti apa, madam? 400 ni adalah X. Jadi, I boleh kira, okay, berapa pun maintenance cost asalkan diberi level of activity using the cost function yang kita bentuk daripada segregation tadi. So apabila anda diberi satu unit yang di luar daripada apa yang ada dalam soalan ataupun dalam table tadi, kita masih boleh kira total. So sekiranya saya nak keluarkan 400 units of tablet. So gantilah X equals to 400. Betul? Jadi you have Y, which is your A, 1,000 plus BX, RM2 darab 400 unit. Jadi kita akan dapat 1,800. Oh, kalau I nak produce 400 units of tablets, the total maintenance cost that I need to pay is actually 1,800. Dari 1,800 ini, 1,000 ialah fixed cost, manakala 800 ialah variable cost. Ya ke madam 800 variable cost? Betul, sebab my X is 400, my variable cost per unit is RM2. Jadi RM2 dalam 400 is actually 800. I tolak atau I darab, mana-mana satu akan berikan jawapan yang sama. Okay, alright. Okay, so we look at the example. Okay, so example ni saya akan buat dalam bentuk lecture notes sekejap lagi ya. Okay, so we go through the question first. Okay, yang ini untuk multiple cost. Multiple cost bukan single ya. Tadi single sebab kita tengok satu item saja which is maintenance cost. Tapi yang ini kita tengok ada macam-macam lagi cost yang terlibat dalam pengeluaran. So kita ada bananas, wages and salaries, rental, depreciation on factory machine and also factory utilities. Okay, so baca soalan. Okay, Kalisa Manufacturing, dia mengeluarkan banana chips. Okay, so here are the informations for January and February. So dia bagi dua tingkat pengeluaran, January dan February. Okay, so bila dia bagi dua tingkat pengeluaran, this is actually your X. So you dah jumpa satu X tertinggi, satu X
terendah. Tapi saya tak tahu yang mana satu variable cost, yang mana satu fixed cost, yang mana satu mixed cost. Betul tak? So that is the first thing that I need to do. Apa tu? Classify. So how do you classify your types of cost behavior? So kita kena tengok item dekat sini, apa dia variable cost, which one is variable cost, which one is fixed cost, and which one is mixed cost. So bila kita dah tahu dia mixed cost, what we need to do is segregate. Sebab saya nak asingkan B dan A dari total cost. So macam mana nak asing? Ini patah balik pada teori tadi lah. Bila variable cost per unit, apa ciri-ciri dia? Bila fixed cost, apa ciri-ciri dia? So that's how we classify the costing. Alright? Okay. So, kita tengok soalan dulu sebelum kita buat pengiraan. Okay, the first one, dia suruh kamu kira variable cost per unit and fixed cost per unit for each cost. Masalah sekarang ni, bukan semua variable cost dan bukan semua fixed cost sebab ada juga item yang merupakan mixed cost. So, I kena asing sebab I nak kena tahu berapa amount untuk variable cost and berapa amount untuk fixed cost. Okay? So, sebenarnya macam mana kita boleh asing? Kita kena identify dulu the cost behavior. Okay? So, bila kita dah identify cost behavior, you are able to segregate A and B. Bila you dah boleh segregate A dengan B, kita boleh form cost equation, iaitu Y equals to A plus BX. Okay, so bila kita boleh form the cost equation, kita boleh estimate sekiranya kita nak keluarkan selain yang diberi dalam bulan Januari dan Februari. So kita nak estimate kalau kita nak keluarkan 35,000. Okay, as you can see here, nombor C ni dia redundant, dia berulang. Sepatutnya dia berada dekat E lah. So you kena buat A, B, D and E. Okay, alright, solution. Okay, I'm going to stop sharing this one because I am going to use my lecture notes. Alright. Okay. This is the exact same question lah. Tak ada benda yang lain pun, cuma saya buat dalam bentuk words file sebab senang sikit saya nak edit. Okay. So sekarang apa yang saya kena buat? Okay, the first thing that I need to do is actually saya kena identify, which is actually saya kena classify sebenarnya. Okay, so kita tengok, I go to B first ya, kita tengok dulu. Okay, kalau kamu tengok pada harga alright. Okay, we go to the question, back to the question. Okay, alright. Okay, macam mana saya nak tentukan yang mana kos berubah atau yang mana kos tetap? Okay, actually tak susah sangat pun sebenarnya. Okay, alright. The easiest part is actually kos tetap lah, betul kan? Okay, kos tetap tu you tengok pada dua-dua level pengeluaran nilai dia sama. Okay, so kalau you tengok dekat sini 1,500 ni untuk bulan Januari. Okay, this is January, right? Okay, 1,500 ni untuk bulan Januari dan Februari sama. Manakala depreciation pun 200 untuk Januari dan 200 juga untuk Februari. So dua-dua nilai dia sama. Okay, so bila nilai dia sama, apa yang berlaku? Kita sebenarnya dapat kenal pasti, oh, this is actually apa? This is actually cost tetap. Alright, sebab tu kita dah boleh tahu dah, oh, ini sebenarnya ialah cost tetap. Okay, tapi macam mana saya nak kenal pasti cost berubah, which is variable cost and also mixed cost. Okay, so what you need to do is actually, you kena buktikan. So, kita bahagi dulu. Okay, the first item you have is bananas, right? Okay, bananas dekat sini, kita ada 15,750. Okay, so 15,750, kalau I bagikan dengan X, which is 21,000, okay, per unit, saya akan dapat 75 sen.
Okay, I akan dapat 0.75 sen. Okay, 75 sen. Okay, how about February? Saya ambil 20,250. Saya bahagikan dengan 27,000. Okay, pun saya akan dapat 0.75. Nampak kan? Okay, ini ialah Y. Ini you punya X. So, bila you ambil Y, okay, 15,750, saya bahagi dengan tingkat pengeluaran, which is 21,000 untuk January. Banana saya dapat 75 cents. Dan untuk February pun saya dapat 75 cents. And kalau you nampak, ini sebenarnya adalah ciri-ciri variable cost. Sebab dia akan berubah ikut tingkat pengeluaran. Tapi apabila dikira per unit, nilainya sama. Maksudnya January dia tetap 75 cents. February pun tetap 75 cents. So this is actually ciri-ciri untuk variable cost. Okay, alright, 1,500, 200 ni kita dah tahu dia lah fixed cost. Okay, so I'm going to label here lah. Kita letak dulu kat sini. Alright, so this is your fixed cost. Sekejap ya. Okay, so this is your fixed cost. Okay, and this is also your fixed cost. Okay, so how about wages and salaries? Okay, okay, untuk wages and salaries sama juga. You akan ambil 1,5,250 sebab we need to prove macam mana kita tahu dia VC, MC or FC. Okay, I akan bahagi dengan 21,000. Okay, so bila kita ambil 15,250, saya bahagi dengan 21,000, saya akan dapat 0. Okay, this one I'm going to round into 0.73. Saya dapat 0.73. Tapi kalau untuk data February, okay, Madam ambil 16,750 ni, 16,750, I bahagi dengan 27,000. Okay, saya akan dapat 0.62. Oh, you dapati dalam bentuk total dia tak sama. Dalam bentuk per unit pun dia tak sama. So, dia ni apa? Okay, dia tinggal sini ke? Alright, yang ini dia bukan variable cost. Sebab variable cost syarat dia kalau dalam bentuk total dia berbeza-beza kan? Macam bananas. Tapi dalam per unit dia sama 75 sen. Tapi untuk wages and salaries, I tak boleh cakap dia variable. Sebab per unit tak sama, total pun tak sama. So, this is actually mixed cost. Oh, macam tu. Ya, macam tu. Itu cara kita nak identify atau classify dia mixed cost atau variable cost. Okay, so the last one you have is factory utilities. Okay, so untuk factory utilities, we are going to do the same thing. 1,420. Madam bahagi dengan 21,000. 1,420. Madam bahagi dengan 21,000. Saya akan dapat 0.07. Okay. Whereas for February, 1,540, saya bahagikan dengan 27,000, saya akan dapat 0.06. Oh, so dia ada resemblance dengan wages dan salaries, betul? Per unit tak sama, total pun tak sama. So this is also mixed cost. Okay, why are we doing this? Okay, tujuan dia supaya kita boleh asing. Okay, wages and salaries dan factory utilities. Asing dulu, baru boleh jumlahkan. B duduk dengan B sahaja, A duduk dengan A sahaja. Okay, nak asing macam mana, madam? We are going to use the high-low method. Alright, okay, so as I said just now, untuk types of cost ni, okay, yang ini ialah, nampak? Okay, so bananas is my variable cost. Okay, wages and salaries is my mixed cost. Rental and depreciation is fixed, whereas the factory utilities ialah mixed cost. Okay, so untuk variable cost tadi, I dah boleh letak siap-siap lah. Berapa nilai dia? Nilai dia ialah 75 sen per unit. Betul kan? Okay. Whereas fixed cost, nilai dia, kalau you tengok tadi,
Alright, untuk rental ialah 1,500. Untuk depreciation ialah RM200. Okay, I dah boleh fill up ni. Nilai ambil dari mana? Ambil dari table tadi. Tetapi untuk wages and salaries and also factory utilities, I tak boleh buat lagi. Sebab saya belum asing. Okay, dah asing nanti baru I akan masukkan di sini. Okay, so how do I go about untuk asingkan? So kita nak buat apa-apa kena ada bukti. Tak boleh main cakap mulut saja. You tak boleh cakap, saya rasa pelajar ni gila sebenarnya. Apa bukti dia gila? Mesti ada sebab kan? Mesti ada bukti. Sama ada surat doktor dan sebagainya. Okay, so the same thing goes to your costing. So every cost yang saya explain tadi, you kena buktikan dalam bentuk pengiraan. Okay, so untuk banana, okay, macam mana kita nak buat penyelesaian? Okay, alright. So kita kena buktikan. Macam mana nak buktikan? Okay, di sini kita akan guna high-low lah. Okay, apa dia high-low tu? High-low tu ialah your X and Y tadi. So kalau you tengok dekat soalan tadi, okay, untuk highest is 20250. Okay, and your lowest ni bahagi tertinggal dia punya garisan tu. Okay, your lowest is 15,750. Okay, kita akan bahagikan dengan lowest X minus highest X minus lowest X. So saya akan dapat B equals to 0.75. Okay, lepas tu I gantikan sama ada highest ataupun lowest ke dalam Y equals to A plus BX. So madam dapat A sama dengan kosong. So di sini bila saya gantikan masuk ke dalam table untuk B tadi, so dalam bananas cuma ada B. Tidak ada A. Tapi I tak boleh buat assumption, oh dia variable cost, mestilah A tak ada. Ya, betul. Memang variable cost tidak ada A sebab A ialah fixed. But you need to prove. Tunjukkan bukti macam mana you tahu dalam bananas tak ada fixed cost. Saya tunjuk bukan dengan ILEO, saya tunjuk dengan pengiraan. Buktikan untuk bananas ni tidak ada A. So gantikan Y equals to A plus BX ke dalam bersamaan dan tengok betul tak A dia kosong? Yes, di sini I've proven my A is 0. Okay, so untuk banana, kita cuma ada B sahaja, which is 75 cents. Okay, so untuk wages and salaries, I am going to do the same thing. Alright, so gantikan highest and lowest ke dalam persamaan. Okay, so my highest is 16,750, right? My lowest is 15,250. Okay, 16,750 bahagi dengan 27,000 tolak 21,000. Okay, so kita akan dapat B bersamaan dengan 25 sen per unit. Okay, so gantikan B ke dalam Y equals to A plus BX. Okay, dengan menggunakan mana-mana either highest data or your lowest data. That means you are going to gantikan sama ada highest X and Y ataupun lowest X dan Y ke dalam bersamaan untuk dapat nilai A. So di sini bila I dah gantikan dalam bersamaan, saya akan dapat, okay, I am using the highest number, okay, the highest data. So di sini ni ialah Y 16,750 bersama dengan 0.25 which is my B times X plus A. Itu bukan kat depan ke madam? Yelah kat depan. Tapi kita nak bagi anda nampak senang. Numbers all kita letak sekali. Okay. Unknown kita letak kat ujung. Alright. So kita akan dapat A equals to 10,000. So di sini kalau you nampak. Okay. Oh, untuk wages and salaries. B ada nilai. A pun ada nilai. Maksudnya kalau dia 16,750. Jadi 10,000 sebenarnya ialah fixed cost. Manakala 6,750 ialah variable cost. Okay, so untuk wages and salary kita ada dua-dua komponen A and B. Tapi you need to prove by doing the calculations. Okay, how about rental and factory? Okay, dan juga depreciation. Okay, I am going to do this
simultaneously, okay, serentak dua-dua, sebab dua-dua sebenarnya kita dah tahu dia fixed cost, tapi kena bukti. Tak boleh cakap main guna ILEO saja. Okay, so bila kita buktikan, alright, okay, you look at the first one. Okay, we are still using the same set of data, right? Okay, untuk rental, okay, highest divide by highest data, okay, highest cost divide by highest cost 1,500, yang ni February kan, okay, yang ni January, okay, bahagi dengan 27,000 tolak 21,000. Yang ni senang-senang kan, nampak 1,500 tolak 1,500 actually kosong. Kosong bahagi apa number pun you akan dapat kosong. So maknanya untuk rental and factory, B dia kosong, tak ada nilai. Jadi apa nilai A? Gantikan any data, either your highest or your lowest, ke dalam Y equals to A plus BX. Okay, so B kita tadi kosong kan? Jadi bila kosong darab X, kita automatically akan dapat kosong. Jadi bila anda gantikan Y equals to, okay, dia guna set data highest, jadi kita akan dapat A ialah 1,500. Okay, so untuk rental B tak ada nilai, A saja ada 1,500. And we are doing the same thing for depreciation. B tidak ada sebarang nilai, A ialah RM200. Okay, alright, kita tengok factory utilities. Dan tadi masa saya classify, you nampak I dah letak dia sebagai mixed cost, betul? Okay, apa yang menyebabkan Madam confident sangat dia mixed cost? Buktikan melalui pengiraan. Alright, okay, so untuk factory utilities, okay, so kita akan ambil data tertinggi iaitu bulan Februari, 1,540 tolak 1,420 bahagi 27,000 tolak 21,000. So kita akan dapat 2 sen per unit untuk factory utilities. Maksudnya untuk factory utilities, variable cost dia atau B ialah 2 sen. So gantikan 2 sen tadi ke dalam Y equals to A plus BX. You akan dapat A bersamaan dengan 100. Okay, so ini saya dah buktikan berdasarkan pengiraan lah. So banana hanya ada B. Okay, wages and salaries B ada nilai, A pun ada nilai. Rental dan juga depreciation B kosong, A ada nilai. Factory utilities B ialah 2 sen dan A adalah 1,000. Okay, so bila saya masukkan dalam table dekat B, okay, automatically I will get the amount. Alright, so kita dah asing lah. Tadi kita tak boleh terus isi. Kenapa kita tak boleh terus isi? Sebab dua item ni adalah mixed cost. So bila dia mixed cost, you tak tahu sebenarnya berapa A dan berapa B. Sebab tu kena segregate dulu. So bila kamu dah kira, barulah anda tahu, oh, untuk wages and salaries, the variable cost per unit ialah 25 cents, the fixed cost ialah 10,000 ringgit. So saya boleh isi dua-dua. So you nampak kan? Bila dia variable cost, okay, dia hanya ada nilai di sebelah sini saja. This is B. Alright. Dan ini ialah A. Okay, bila dia mixed cost, dia ada dua-dua, which is B and also A. Tapi bila dia fixed cost, dia hanya ada A sahaja. Alright. Tapi bila the last one you have mixed cost, dia ada nilai dekat A dan dia ada nilai di B. So this is actually what we need to do sebab kita kena asing A duduk rumah A, B duduk rumah B. So yang jadi mencabar tu sebab ada kos yang diberi dalam bentuk mix, you kena asingkan terlebih dahulu. Okay. So untuk C dia minta kira total kan? Alright. So kalau dalam bentuk total, it is going to be like this. Alright. Okay. So untuk fixed cost ialah 12,000. Untuk fixed cost, betul lah, 12,700. Okay. Manakala untuk variable cost per unit ialah RM1.02. Ini A, ini B. Okay. So,
I dah tahu dah berapa jumlah A, I dah tahu dah berapa jumlah B. Okay, jadi boleh tak saya form cost equation? Itu yang sebenarnya kita nak buat. Saya nak form cost equation. So, I kena tahu berapa nilai A, I kena tahu berapa nilai B. Dalam perjalanan untuk mengira nilai A dengan B, saya kena classify dulu. Yang mana variable cost, yang mana fixed cost, yang mana mixed cost. Bila I terjumpa mixed cost, what do I need to do? Segregate. Sebab A kena duduk dengan A, B kena duduk dengan B. So, bila I dah dapat asingkan gunakan high-low method, barulah saya dapat jumlahkan berapa nilai A dan berapa nilai B. So, bila dah ada nilai, baru saya boleh form cost equation, which is Y equals to A plus BX. So, ini A saya. Inilah B per unit yang akan masuk kat sini. So, untuk apa kita buat benda ni? Right? We go back to the question. Dalam soalan, dia cakap, alright. Untuk meredakan sedikit mata anda, okay, I'm gonna clear this up. Okay, what is actually you are doing? You're actually calculating the total cost untuk production. Okay, dalam soalan, dia dah bagi awak dua level pengeluaran. Iaitu untuk Januari kita keluarkan 21,000. Betul tak? Okay. Untuk Februari, kita keluarkan 27,000. Okay. So, Januari 21,000, Februari 27,000. Tapi you hanya tahu dua level pengeluaran saja untuk Februari dan Januari. So, macam mana sebenarnya I nak guna maklumat yang saya ada ni supaya saya boleh mengira jumlah kos yang akan saya tanggung untuk bulan-bulan yang berbeza besides January and February. That's why we are doing the segregation. Okay? So, nampak tak? Saya cuma ada data untuk January dan February. Tapi lepas ni boleh tak saya kira untuk bulan April contohnya? Ataupun bulan Ogos contohnya? Boleh? Okay? Sebab tu tadi kita dah form cost equation. Alright? So, bila you dah form cost equation, okay, kita boleh estimate bila kita nak keluarkan unit yang berbeza. Tadi kita cuma ada 27,000 dan 21,000 saja kan? Jadi bila kita nak buat cost equation, then how do I go about it? Alright, saya cuma akan buatlah di sini. So apa cost equation saya? Cost equation saya ialah Y, okay, equals to A. Ni cost ya, mesti ada RM. RM RM12,700 tambah, okay, RM RM1 2 X. Ini cost equation. Dari mana saya dapat cost equation? Saya bentuk melalui table DB. Okay, so soalan E, dia minta kamu kira total cost. Kalau you nak buat 35,000 unit. So tadi saya cuma ada data untuk 27,000. Saya cuma ada data untuk 21. So boleh tak nak kira 35? Boleh. So 35 ni sebenarnya ialah X. Jadi berapakah nilai yang saya nak kira? Okay, so my Y will be, okay, RM 12,000. Okay, tambah RM RM1 2 darab 35,000. Okay, so kita akan dapat berapa? Kita akan dapat RM 12,000 tambah, okay, you have RM1 2 tadi. Okay, kita akan darab dengan 35,000. So saya akan dapat RM RM35,700. So how much is the total actually? Oh, kalau X Madam gantikan dengan 35,000 units, okay, so the cost that I am going to bear is actually RM47,700. Okay, so wah, saya boleh kira level pengeluaran yang berbeza untuk soalan yang sama. That means dalam soalan tadi, saya cuma ada 21,000 untuk January dan 27,000 untuk February, dan sekarang I diberi satu X yang berbeza, which is 35,000. Masih boleh kira tak berapa total cost yang saya perlu tanggung untuk pengeluaran? Ya, saya boleh kira sebab saya sudah ada cost function equation.
Okay, so that cost function equation is actually very important sebab kita boleh gantikan dia dengan apa saja X yang ada untuk mengira jumlah cost. Okay, alright. Okay, so itu adalah 6.3. Okay, alright. Let me go back to your digital notes. Okay, so this is what I did just now using the words file. Okay, so you can go through the example in your digital note as well. Okay, sama je sebenarnya, tak ada beza. Cuma bila mengajar tu saya lebih suka belajar menulis. If you are using the digital notes, everything is written there. So some of you all will be learning my class sambil baring, sambil tidur, sambil berjalan-jalan, sambil duduk dekat cendawan. Okay, so nak elakkan tu kita guna yang kosong. Okay, so this is actually betul ke saya kira tadi? Macam salah je kan I kira? Is it 12,000? Kan? Okay, I need to go back to my original notes. Okay, biasalah manusia kan buat salah. Tapi the best thing about my student, kalau madam buat salah dia akan cepat nampak. Okay, dia buat salah je dia tak sedar. Alright? Okay. Sekejap. Okay. I think I've used salah ni. This is actually 12,700. Okay. Tapi dekat komen pun tak ada orang tulis kan tadi. So, I betulkan balik. Alright, typo. Okay, so it's not 47,000. 47,700. Okay. It's actually 48,000. Okay, sorry. Okay, 48,400. Okay, so sebab tadi kita ambil nilai dari sini kan. Alright, this is 12,700 and this is 1 ringgit 2 cents. Okay, for your A and B, for your total fixed cost and your variable cost per unit. Okay, alright. I'll go back to your digital notes. Okay. Alright, just a little bit more. Okay. Okay, so now I've covered until 6-10, which is your segregating using the high-low method, okay, to form your cost function equation, which is y equals to a plus bx. Okay, all right. So the next part of your notes is 6.4, which is CVP analysis. Okay, so this will be in your second part of the video later. All right, so what you need to do now is actually go through the videos and go through the notes, fill up the lecture notes as well. Okay, lepas tu bolehlah tengok soalan tutorial. Sebab soalan tutorial tu, the first part of it, half of it is actually from 6.3. Okay, all right. So that's about all. Okay, all right. So I'll see you in the next video. Okay, thank you.